Bituan tangan awak lu, ah. Domo arigato gozaimasu, master. Hai. My name Ristawardi, the King Golden Stick. Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek, ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, sasimpang jalan ka Biaro. Alhamdulillah, Bapak dan Ibu kasadonyo nan lah manjawek salam, ambo doaan masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Adonyo nan tak amuah maamin. Nampak se muncuangnyo ndak manggarik. Ambo di ateh duduak nampak dek ambo nan lalok, nan maota, ya kan? Nan tak mangecek, nampak dek ambo. Ya kan? Lai sehat se Bapak, Ibu-ibu? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taraktu fikum amraini, ma in tamassaktum bihima, lan tadillu abada, kitaballah wa sunnatu rasulih." Kita bacakan arti dari Al-Quran yang kita baca tadi beserta hadis Rasul. Kita berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Orang-orang yang beriman, orang-orang yang berhijrah, dan orang-orang yang berjihad pada jalan Allah dengan harta dan dirinya, dan orang-orang yang menjadi penolong agama Allah, mereka itu akan diampunkan oleh Allah dosanya dan diberikan rezeki yang mulia dan diangkat derajatnya setinggi-tingginya. Al-Quran, Surat Al-Anfal ayat 70. Hadis Rasulullah, beliau bersabda, "Aku tinggalkan untukmu, wahai umatku, dua pusaka atau dua tuntunan. Ma in tamassaktum bihima, selama kamu masih berpegang teguh dengan keduanya, yaitunya kitab Al-Quran dan sunnah Rasul, lan tadillu abada, engkau tidak akan pernah tersesat selama-lamanya." Apa dia? Kitab Allah wa sunnatu rasulih. Kitab Allah dan sunnah Rasul. Jadi, bagaimanapun keadaan hidup kita, ya kan? Ndak bisa kita pegang dengan tangan Al-Quran dan sunnah Rasul itu, Nabi menyuruh menggigit dengan gigi kita, jangan dilepaskan. Orang itu pasti selamat dunia jangka pendek, akhirat jangka panjang yang tidak akan berakhir lagi. Yang kita muliakan, Bapak Bapak Pembina Ketua Yayasan SMA IT, SMP IT, yang kebetulan kadarullah berdiri di Kabupaten Pasaman Barat, di Luak Nan Duo, di Simpang Tigo. Ya kan? Ada SMP-nya, ada SMA-nya. Untuk anak SMA tadi, sudah salat subuh, ambo lah kultum. Pi namonyo se nan kultumnyo. Bab itu, labiah satangah jam. Nan kultum tu kuliah 7 minik. Kenapa? Supaya pesan saya sampai kepada generasi muda itu. Apa judul yang saya sampaikan pagi tadi? Kita isi kemerdekaan dengan menyemai kejujuran. Nah, lah kurang tu kini di masyarakat awak ko, Pak. Tamasuak niniak mamak pamangku adaik, kejujuran tu. Banyak panjua tanah, nyo bao pitih ka rumah bininyo. Antah kok di Pasaman ko nan lain ndak ado. Ya kan? Urang pamangku adat tu banyak kini nan banyak malangga. Nan nyo sabuik sarak mangato adaik mamakai tu, inyo nan malanyong. Kalau nan gaek lah mamacah timbo mandi di sumua batimbo, pasti nan bujang-bujang malompek ka dalam sumua lah. Karuah aia tu sadonyo. Ba mangko lompek ang ka dalam sumua jo. Timbo lah mamak pacah jo. Jadi, kalau ka jadi niniak mamak, akhlak pabaiki dulu. Lai tadanga dek Apak tu? Jan arok sajo pangkaik datuak, mangku adaik, akhlak indak rancak. Itu sabananyo. Iya kan? Nah. Jadi, ambo sabananyo, bapak-bapak, indak ahli dalam adaik ko doh. Cuma dek pernah baraja saketek, satiok ambo mangaji, kalau iko ayatnyo, cocok papatahnyo iko. Tapi kalau sabagai yang baliau usulkan tadi, kalau ingin mandalami adaik tu, kito adoan caramah ko di balerong atau di rumah sekolah, ndak buliah tu sajo. Undang duo urang nan sangaik mandalam di Sumatera Barat ko mandalami adaik tu. Partamo, Yus Datuak Parpatiah, mamak kito, nan kaduo, Mak Katik nan batopi ijau tu, ijuak. Ya kan? Itu nan ka diundang kalau adat. Kalau ka ambo dikecek, nan dapek di ambo adat ko kulik arinyo nyo. Nan tahu bijo sapahnyo. Nan isi kanduangan adaik, urang nan baduo tu nan santiang. Kalau tibo di ambo, ilimu kurang, sikola tangguang, mangaji ndak sampai katam, sulik lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari, baa lo si buto ka mambimbiang. Ha. Ya kan? Tapi tasambia-sambia dalam mangaji bisa. Ya kan? Ha, ini, bapak-bapak. Jadi, ambo usulkan, nan baliau kecek tadi, panggia urang nan baduo tu. Tatar niniak mamak nan panjua tanah ko. Ini, bapak-bapak. Ya kan? Itu caro. Baa seharusnyo kito sabagai niniak mamak. Sabab niniak mamak ko ndak salah ambo, ambo mandanga-danga ko nyo, ndak sauna baraja tu. Namonyo pangulu. Iya kan? Pangulu tu aratinyo pangka atau hulu. Kalau sawit ndak muah babuah lai. Misalnyo ndak ado alat berat, kito usahoan manabang jo kapak. Mato kapak nan kato kito pacik atau ulunyo? Ha, ulunyo. Kalau matonyo dipacik, tangan lah luko. Jadi pangulu tu, ya kan, kato-katonyo nan bana jo parangainyo nan sasuai, itu nan ka ditiru dek kamanakan. Ya kan? Tapi kalau lah pangulu ko nan salah jalan, ya kan? A nan ka nyo tiru dek kamanakan. Namonyo di Minangkabau, suri tagunjai nan diuleh, ragi takambang nan ditiru, jajak nan tingga nan ditikam. Suri tagunjai nan diuleh, ragi takambang nan ditiru, jajak nan tingga nan di, artinya apa? Yang baik-baik yang diamalkan oleh niniak mamak itu, itulah jadi pedoman kamanakan. Nan kato baliau, iyo tadi tu, adaik tu salingka nagari. Mungkin babeda antaro palaksanaan adat Minangkabau di Pasaman jo di Bukittinggi. Sadang luak nan di pusat tu sajo beda. Luak nan tuo tu tanah data. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi, pangaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Adek lah tahu urang Golkar, baso kuniang ko tando kamanangan, nyo ambiak untuak lambang partai. Iya kan? Ha, tu. Tanyato tigo urang manjadi bupati di Tanah Data tu urang Lintau tu. Itu kasadonyo kader Golkar. Pak Masriadi Martunus, Pak Sadik Pasaribu, Irdinansyah Tarmizi. Ah, kalau Agam beda lo lai. Inyo luak nan tangah. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan mandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawa manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Tu Agam tu. Acik lai luak Agam. Luak nan bunsu. Di ma tu? Urang Minang ndak tantu itu, iyolah, apa ya tu. Parah. Tu boleh. Jadi, luak nan bunsu tu luak 50. Abaanyo, corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Urangnyo sabar, urang nan bausaho mati-matian, inyo dapek namo. Tu hebatnyo urang Pakumbuah. Tu mangko namo kesatuannyo Gonjong Limo. Gonjong di ateh atau di bawah? Di ateh, Pak. Nan di bawah tu sandi. Pondasi. Urang Pakumbuah tu di rantau kesatuannyo namonyo Gonjong Limo. Ndak amuah di bawah. Apo referensinyo Ustaz mangecekan urang Pakumbuah tu dapek namo, tapi nan karajo kareh urang lain? Partamo sakali, sate danguang-danguang. Cubo ibu pai ka sinan, jan sate danguang-danguang nan di tampek lain ibu makan, di Padang ado jo urang sate danguang-danguang. Pai nah ka danguang-danguang tu makan, tanyo urang nan mambuek sato tu. Inbur tu urang ma? Urang Agam. Nan dapek namo urang Pakumbuah, sate danguang-danguang. Nan mambuek sate urang Bukittinggi. Tu nan kaduo. Nyo kumpuan aia nan datang dari ateh ko, aia Batang Antokan, aia Batang Agam, aia Batang Aia Katiak, bakumpua aia tu. Nyo ungguakan di kampuangnyo pambangkik tanaga, tu mangkonyo kecekan di urang Pakumbuah ko, Agam bongak aja, Agam bongak. Kami urang Agam. Tapi dek kami ndak baa doh. Karano memang apa yang datang dari kita bisa dimanfaatkan oleh orang lain dan kita ikhlas melakukan itu, pahala ndak? Pahala, ladang pahalo. Jadi, kalau suami ibu babini ciek lai, saba sajolah. Itu ladang pahalo dek ibu. Wanita nan paliang hebat tu, kato Nabi Ibrahim, wanita yang mau berbagi cinta dengan wanita yang lain. Ambo ndak sumbarang mangecek doh, Bu. Lah, ambo tarang nah. Jadi, ka ibu amalkan indaknyo, ambo ndak tanang jaleh, ibu lah tahu. Jadi, kito isi kemerdekaan ko dengan menyemai kejujuran, menambah semangat baru, cinta tanah air, cinta Islam, cinta adat istiadat Minang. Tali tigo sapilin, tungku tigo sajarang. Islam, tanah air Indonesia, darahku, tanah airku, tempat aku berkorban, tempat aku berjuang, satu NKRI. Ya kan? Awak kan maisi kini ko lai. Ha. Jadi, kito isilah sabananyo, Pak, Bu. Ha. Ya kan? Apak-apak, ibu-ibu, wali murid, saudara. Yo ado wali murid ko? Yo ado? Lai. Ambo batarimo kasih tu. Bab itu, ambo danga tadi murid awak ko jauah-jauah lo, ndak urang Pasaman Barat sajo. Ah, datang wali muridnyo sekarang karena anak ini akan libur. Iyo, Bu? Alhamdulillah, ambo doaan ibu nan dari jauah jo apak datang kamari, diagiah pahalo sabanyak putaran roda oto tu. Bara banyak putaran roda oto sajak di kampuang ibu tadi menghadiri acara ini. Ibu yakin ambo lah mancaliak ambo di HP kan? Ah, kini hadir ustad ko di depan awak. Bisa batanyo mah. Kalau ustad nan di HP tu ndak bisa batanyo, nyo kicik gilo ado urang. Nyo lah rekaman mah. Ah, kalau nan asli ko bisa batanyo. Kini batanyo ambo ciek lai buliah? Lai. Ma nan gagah nan di HP tu jo nan asli? Hah? Gagah nan asli. Masuak sarugo ibu ko bapak. Manyanangan ati urang tu pahalo. Tapi ambo ndak picayo nah. Ba itu. Ba mangko indak picayo kan? Sabab nan di HP tu masih mudo tu jolong rekaman. Jolong rekaman nggak mudo tu. Ya kan, sabab kami marekamnyo Pak Basir ko tu lah labiah 4 tahun. Ah, kini umua ambo lah 73, tu lah tambah gaek. Atau ibu mangecekan labiah mudo nan asli dari nan di HP, itu ibu manyanangan ati ambo. Iya kan? Batambah dagiang ambo dinyo tu. Raso mandi di anak sungai, dak bak tagak bapayuang awan. Sanang anggoto katujuahnyo. Beko di rumah ambo cek caliak se muko ambo di camin. Caliak se. Bu! Lain ado lain alok? Ndak. Biaso mandanga ustaz ko di HP. Kini lah latangnyo. Awak lalok tu ndak bataratik awak ni. Ya. Ibu-ibu ko, Pak, bundo kanduang. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Bungo satangkai di alaman, ubek jariah palarai damam. Kok iduik tampaik baniaik, mati untuak banaza. Kok lapa kami tampaik mintak nasi, kok auih mamintak aia. Mudah-mudahan ibu-ibu baumua panjang. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai ibu-ibu ko batinggang, kalau lah abih santan karambia, Pak, ndak ado nan ka jadi kuah lai, bisa dama atau kemiri nyo jadian santan. Hebatnyo ibu-ibu. Jadi, apak-apak nan babini, jan ditingga-tingga bini ndak. Masiak lidah apak tu beko. Ya kan? Sabab nan ka lamak di awak, inyo nan pandai mambuek. Ya kan? Sarikayo katan, ibu-ibu pandai. Alah, lamang tapai, katan durian. Oi, santiang. Ya kan? Ah, jan ditingga-tingganyo. Jangan kasar kepadanya. Karena ibu-ibu ini manimbang jo perasaan. Kalau kasar kito jo inyo, Pak, tu luko atinyo. Jadi awak ko punyo kalabihan kakurangan. Ibu-ibu ko perasaannyo dalam, pi utak kurang. Bukan bodoh kecek ambo utak kurang tu. Ndak bodoh aratinyo doh. Amak murah maujinyo nyo, Pak. Pak, apak bagaji, apak baladang sawit, lah maambiak, ya kan, lah manarimo pitihnyo. Cupak agian sado ka inyo. Hanyo ituan se mah. Kalau tapikia dek nyo, ndeh, udah den ko siang bapaneh, malam barambun. Ndak tantu ari ujan nyo pakai mantel basiang sawit, mamupuak. Ya kan? Ya Allah, udah simpanlah pitih ko saparo dek udah. Saparo bia awak manyimpan. Ha, tu. Ah, ndak ado pangana induak-induak banda itu. Iya kan? Kalau laki-laki ko, perasaan kurang. Utaknyo jalan. Ba mangko ambo kecekan laki-laki ko perasaan kurang. Nyo bai baralek jo bininyo, baju sarupo tu, baju papa mama namo. Iya kan? Atau ado padusi rancak nan lain, nyo tamanuang caliak. Tu, nyo piciak di bininyo. Ah, nan udah caliak do iko ado aja. Kan apo nan kurang tu? Perasaan. Jo bini bajalan tertarik jo padusi lain. Ha, tu laki-laki. Jadi, ada kekurangan, ada kelebihan, kita satukan itu. Maka kita cari penengah, tidak ada yang sempurna. Sadang kemerdekaan kini ko, Pak, akan lah 80 tahun, Pak. Sampai di ma kemerdekaan Indonesia baru? Baru sampai Istiqlal. Ya. Ado ndak musajik, musala dibuek urang Istiqlal? Lai kan namonyo? Ha. Kemerdekaan nan sabananyo ndak Istiqlal bahaso Arabnyo doh, hurriyah. Iya kan? Jadi kemerdekaan yang sekarang iko awak tabebas dari Balando jo Japang baru. Tapi ado awak nan tajajah di nagari awak sandiri, dek bangsa kita sandiri. Ya kan? Malah baisuak ko kalau ndak apak pakai, bini agak 2 bulan disita dek negara. Yo, nampak? Ya kan? Jadi, jan dipadia bini manganggur. Jadi, kalau lah hurriyah, apo tu? Kemerdekaan, ya kan? Ha, sia tu? Sarupo Arab Saudi, Bu. Itulah hurriyah. Ha, tu. Di sinan ndak ado dipunguik pajak. Siko kaum di nagari awak ko makin gadang mamunguik pajak, makin gadang jumlahnyo. Iyo ndak? Ha, tanyolah ka urang pajak. Sabagian urang nan nak maurus pajak tu, inyo mamakan pajak tu. Ndak untuak negara tu. Itulah banyak nan tahukum, kan? Ha, tu. Jadi, nan kurang tu, kejujuran dan akhlak. Ibadah ado. Kalau kito caliak rumah ibadah kini, Pak, di ma sajo, banyak urang pribadi mambuek musajik. Ya kan? Yang paling tinggi itu nilainya, kata Nabi, orang yang taat beribadah, terjauh dari syirik, tapi akhlaknya baik. Ndak ada merugikan orang lain. Ya kan? Jadi, kaum muslimin, kalau ado dalam pemerintahan di dunia ko nan jahek pemerintahnyo ka rakyatnyo, itu kato Nabi, rakyat ko lah banyak lo nan jahek samo inyo. Jadi, orang kalau sudah rusak akhlaknya secara umum, maka diutus pula oleh Allah pemimpinnya yang rusak akhlak. Jadi, bisuak kalau ado nan ka calon bupati, nan ka calon gubernur, anak-anak ambo nan mudo-mudo, apak mudo ko, jan jo ijazah palsu jo kalian masuak. Kalau ndak ado, kecek se ijazah tu ndak ado. Ambo kini ko, ijazah ambo duo nyo. SD ciek, pesantren ciek. Kok nyo tanyo dek urang ko, ndak, ambo kan lah pensiun ko, lah 17 tahun. "Pak Ristaldi, iyo, apak masuak karajo di PT Semen Padang. Cubo caliak ijazah apak." Ambo bao ijazah tu, Pak. Karano ijazah tu ado. Ko ijazah apak palsu, yo tu baa jo lai. Nan mangalua ijazah ko sekolah. Ndak ambo mambuek ijazah ko doh. Akan ndak bagus rupo itu tu doh. Iyo kan? Nan ijazah ko nan ndak ado tu, ndak barani nyo mambao. Ini bapak-bapak, artinyo. Iyo kan? Kalau ado ijazah awak, alun nan ka ditakuik mambao tu kan? Ha. Kok palsu, ndak awak mamalsuan tu. Sekolah nan manulisan. Ambo ijazah SD ambo, Pak, tu tahun 66 tamaiknyo. Karano ari parang ndak taratur sekolah ambo tu. Tu kan, urang parang sendiri tu di Sumatera Barat. Urang awak nan lari ka rimbo namonyo PR. Parang ni dek tentara Pak Soekarno, Orde Lamo, namonyo APRI. Ha. Iya kan? Kalau lah parang tu, Pak, curiga sajo saketek urang ditembak. Di bawah jam gadang tu, Pak, ambo kelas 2 sekolah dasar tu. Itu labiah 25 urang, urang disuruah tembak dek Jenderal Ahmad Yani. Memimpin, apo, untuk menumpas pemberontakan di Sumatera Barat, di pemerintah Orde Lamo kan memberontak je lo. Sabananyo ndak ado memberontak tu, menuntut otonomi daerah. Dikumpuan urang. Sabananyo nan tantara PRRI tu tigo urang nyo, Pak. Tapi nan ditembak 30, ado urang manggaleh, ado urang petani, ado kusia bendi. Iya kan? Akhirnyo Ahmad Yani nan mambunuah urang awak banyak tu, nyo bunuah lo di PKI. "In ahsantum, ahsantum li anfusikum, wa in asa'tum falaha." Jika kamu berbuat baik, kebaikan itu akan kembali kepadamu. Jika engkau berbuat jahat, capek atau lambek kejahatan tu mamakan engkau. Jadi, jan babuek jahek juo lai sasudah nagari mardeka ko. Lai tadanga dek kalian tu? Nyo nan mudo-mudo ko harapan kami, kami nan lah gaek jo baliau ko, ndak lamo mati mah. Nan mudo-mudo ko ka manggantian lai. Kalau nan lah rusak se mentalnyo pemimpin nagari ko, sia diarok ka mamimpin awak lai? Ya kan? Jadi, merdeka yang sebenarnya hurriyah atau jiwa kita Merdeka, ndak raso tajajah jiwa awak tu doh, sanang awak iduik di nagari awak. Bareh bisa tabali dek awak, aragonyo lai murah. Dalam 6 bulan ko, Pak, dari 130 bareh nan paliang rancak tu di Padang, karuang ketek tu, kini 180, nan gaji urang ndak batambah tu. Iya kan? Malah urang nan karajo di-PHK. Lai merdeka urang sarupo itu namonyo? Indak. Kalau Bulando lah lamo lari di kampuang awak, tingga duriannyo se lai. Iya kan? Japang lah lamo nagari awak tingga, tingga lubangnyo se lai. Kok ndak picayo, Pak, pailah Bukiktinggi ka ngarai tu. Jo tarompa-tarompanyo tingga Japang tu. Ini. Jadi merdeka yang sebenarnya itu kita bertambah taat kepada Allah, jiwa kita tentram, suami istri sakinah mawaddah warahmah, anak terdidik dengan agama. Jadi saya yakin beliau Ustadz Muhajirin ko kan urang sumando awak siko. Kalau ambo manilai ko, Pak, beliau ko urang sumando niniak mamak. Ka kunci nan arek, ka puro nan taguah. Urang Sulawesi Tengah. Urang siko santiang pulo. Ah, santiangnyo, nyo ibahan tanah. Ya Allah, dahuluanlah urang maibahan tanah ko masuak sarugo, ya Allah. Untuak managakan rumah sekolah, nyo ibahan tanahnyo. Tapi sajak kini rancak diagiah basurek. Di Padang banyak lo tanah ibah ko, nyo kawan dek cucunyo, dek tanah lah maha. Kok iyo ibah dulu, ma sureknyo, ceh. Tanah musajik gitu. Itu harus diambek sabalun kanai, harus dipinteh sabalun anyuik. Urang kini ko atinyo balak-baliak, kini nyo jujur, bisuak bengkok samo jo toge. Toge lai ado nan luruih? Indak. Inyo ka pecal masuak, ka gado-gado masuak, ka lotek masuak, ka tahu isi masuak, tu bengkok-bengkok badannyo tu. Ah, banyak urang macam itu kini. Jadi, kalau alun tanah yayasan SMA IT, SMP IT ko pakai surek, surek. Ndak tantu pangana anak cucu nan katibo, ndak jaleh dinyo dak. Iya kan? Ah, sekolah ini sedang makin apa? Makin hebat. Iya kan? Dipakaroi urang baliak tanahnyo. Ah, itu kan menimbulkan kecemasan. Nah, ini. Di Padang kini, Pak Wali Kota samaso Pak Yaldi, baliau kini lah jadi gubernur. Tu seluruh musajik lah disertifikatkan tanahnyo, Pak. Iya kan? Sabab ado duo tigo musajik, iya kan? Nan nyo kecek dek cucu-cucunyo ko, kok iyo wakaf tanah ko, ibah, ma sureknyo, ceh. Namun mereka juga tidak menang. Karena apa? Orang sapadan, sapadan namanya, itu mengakui mereka jadi saksi bahwa tanah itu ada hibah. Mereka berani bersumpah walaupun tidak ada suratnya. Lai ka barani urang basumpah karano Allah kalau ndak ado surek? Ah, tandonyo itu benar. Aba mangko co itu manusia tu, Pak Ustaz, ya kan? Yo. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Diilhamkan dek Allah ka diri awak masiang-masiang, ka diri Ustaz Ristawadi, ado itu mah. Apa itu? Sifat fujur. Apa itu fujur? Sifat yang jelek. Itulah yang dimotori oleh setan. Jadi, setan dalam diri awak babayo dari setan di lua. Iya kan? Nah. Kaum muslimin, kalau setan di lua, Pak, kami ado Ustaz Alman Yusuf, cek, ambo, cek. Ustaz, kok kito uji, bah, ambo boda ka liau, liau di lah gadang dari ambo. Iyo, awak duduak ka bangku-bangku di Pantai Muaro, bah, kito lipek kupiah awak ko je. Kami kutiko tu kupiah putiah, ya kan? Ah, kami bukak jaket tu, kami sensiang baju lagang panjang. Ya kan? Ha. Para jamaah kato, "Selamat malam, Mas. Boleh numpang duduk?" je. Ha. Kami baco ayat kursi, ya kan? Ah, kato setan nan itu tu, "Ya, alim sekali baca-baca ayat segala," je. Hanyo nyuduakan, hanyo pacian tangan awak. Ah, itulah nan lonte tu. Ndak talok di ayat kursi tu, Pak. Ha. Jadi, setan nan babayo tu setan nan di dalam. Kan? Di dalam diri awak, itu nan paliang babahayo. Nah, itu kini lo takana dek ambo lah salamo ko, bayi jo Pak Bas ko, ndak pernah ambo sampai lah. Ndak pernah. Ah, sakali ko takana dek ambo. Iya kan? Ndak takuik wanita-wanita jahek, anu tu, jo ayat kursi tu, Pak. Ndak bisa diusia jo itu, doh awak tu tapaso pai lai. Kalau nyo goda lah awak di setan nan di dalam tu dipaguik sajo lai. Ini ibu-ibu, bapak-bapak. Mangko buluihlah ustad. Kalau ado jo nan lalok lah tu, ayo kurang aja lah. Lah sarupo itu ambo manjago. Ado lalok? Indak. Ya Allah, masuaklah ka sarugo jamaah nan datang ko, ya Allah. Walaupun takantuak-kantuaknyo saketek, bialah, ya Allah. Nyo jauah dari kampuangnyo tadi, ya Allah. Masuaknyo nyo ka sarugo, ya Allah. Amin. Pak, Bu. Sudah tu alai. Nan ka kito arokan bana, ndak kito ko lai doh. Anak-anak awak nan sekolah siko kini. Saya lihat pagi tadi, kan dia jadi imam. Kata pak guru ya, yang mengawasinya siang malam di sekolah. Koko dek ado Buya ka kultum, nan biaso ndak babauah ko doh, cek, nan padusi di musalanyo lo sinan, laki-laki di musalanyo lo. Karena Pak Ustad lah lalok siko, ka magiah kultum subuah, atau samo. Ndak tangguang doh anak ibu nan sakolah dididik, ado ka banyak unsur agamo ko, Bu. Nan nyo baco tadi ayat panjang-panjang tu. Ya kan? Nah. Ayat nan maingekan awak baso iduik ka mati. Itu imamnya tadi. Rakaat yang kedua begitu juga, dia baca ayat yang mengatakan kiamat. Izas sama'un fatarat, wa izal kawakibun, wa izal biharu fujirat, wa izal quburu bu'sirat. Kalau ndak dipelajari aratinyo, Pak, samo se awak jo beo mangecek tu nyo. Beo kan pandai ngecek. Nan nyo kecek tu lai tantu dinyo. Ah, indak. Coba bayangkan dahsyatnya kiamat itu nanti, andaikan orang mukmin masih hidup ketika itu, ya kan? Berbahaya. Tapi urang mukmin ndak ado iduik hari kiamat tu lai. Mati hari kiamat tu urang kapia je lai. Kalau ado urang mukmin hari lah ampia kiamat tu, baa Ustaz? Kecek Nabi, datang angin lembut dari Yaman. Angin lembut sejuk. Baitu nyo iruik tu, ha, lansuang angok diambiak dek malaikat maut. Salasai sakaluanyo tu. Bak pucuak dilancakan, bak pasang masuak muaro. Lidah urang itu mambaca la ilaha illallah. Jadi, nan mati hari kiamat kapia sajo lai. Jadi, ibu jan minta umua panjang jo. Ya kan? Ah, kalamahan minta umua panjang tu, nan partamo nan minta umua panjang tu Ibilih, Pak. Ah, kato Allah, "Fahbit, cepatlah engkau turun dari surga ini. Fakhruj, keluar. Karena engkau sudah makhluk terku-," ah, kecek Iblis, "Saya akui saya makhluk terkutuk, ya Allah. Sudah ndak mematuhi perintah Engkau. Tapi beri saya umur panjang, ya Allah. Sampai hari kiamat." Jadi, Iblis tu, bang, kok diagiah dek Allah umur sampai hari kiamat, iyo nyo mati kapia. Bara kasalahan Iblis inyo tausia di sarugo? Bara? Ciek sajo, Pak. Ah, tu, sombong. Mangkonyo urang sombong maniru Iblis, jan diarok masuak sarugo. Kesombongannya apa? Katanya kepada Allah, "Ana khairum min." Saya lebih baik dari Adam itu. "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Saya Engkau ciptakan dari api, sedangkan Adam dari tanah. Akan sombong itu. Ah, apa persamaannya sekarang? Iblis ndak amuah sujuik ka Adam masuak narako. Urang nan tak amuah sujuik ka Allah, nyo Islam pi ndak salat. Ah, tu masuak narako nanti. Urang ndak amuah sujuik ka Allah tu urang sombong. Sabab, ah, ndak amuah nyo marandahan kaniangnyo dari tumik. Cubo kito caliak, Pak, kutiko urang sujuik, ma nan tinggi tumik jo kaniangnyo? Tinggi tumik. Ah, itu pertanda urang ndak sombong. "Wa hum la yastakbirun." Mereka tidak sombong. Iya kan? Jadi, sombong tu mambuek awak masuak. Kini batanyo ambo, ibu-ibu, bapak-bapak, nan tingga di siko, yo, nan kampuang di siko, nan rumah di siko. Ado ndak di kampuang awak ko urang Hindu, urang Buddha? Ndak ado doh. Ha. Urang Islam nan tak salat, ha, itu nan babayo, Pak. Ya kan? Iko babayo karajo ko. Kalau ambo punyo usul, kalau awak Islam pi ndak salat, kalua sajolah dari Islam. Itu penipuan. Yang ditipu bukan orang lain, bukan Allah, tapi diri kita. Kenapa kita dikatakan menipu diri? Kutiko angok ka diagiah dek Allah, ka dimasuakkan ka tubuah, "Al-ahdul ladzi bainana wa bainahum," ikatan janji antara aku dengan manusia yang akan saya beri bernyawa adalah salat. Jadi, urang ko kutiko diagiah ka baangok dulu, inyo ka mandirian salat, nyo ka patuah ka Allah. Ha. Tapi sasudah tu nyo lupo sajo janji ko lai. Bab itu, nyo ado lo papatahnyo dinyo. Titisan biaso lapuak, janji biaso mukie. Biaso dinyo. Nah, niniak kito Katumangguangan, duo Parpatiah nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, ndak itu aratinyo doh. Titisan binaso lapuak jatuah ka bawahnyo. Ya kan? Janji binaso mukie, berang urang nan awak bajanji jo inyo ndak ditapeti. Ah, tu nan binaso tu. Bukan biaso. Lai tadanga di kalian tu. Jan dituka-tuka papatah Minang tu. Ya kan? Biar di dalam keasliannya, agar kita terpelihara dari dosa. Tahinda awak dari itu. Taat kito kapado Allah. Jadi, kalau lah taat kapado Allah, jiwa pasti merdeka. Dari ma kito mulai, Pak Ustaz? Tu itu. Kalau ambo kecek ni, ko lai ndak payah na ibu duduak. Maunjua buliah. Sabab awak kalau lah maunjua tu ado macam tigo panyakik, rematik, asam urat, saraf terjepit. Kalau di Minang, ciek se namonyo nyo kanai jin balang. Ba kaki mangko layuah, baselo, basimpuah, gonyek, kaki den kanai jin balang. Iyo jin balang asalnyo tu, nan jumalang tu. Ha, nyo lah dari capekan. Jadi jin balang ko babayo layuah kaki ni. Ha, ndak ba munjua dah. Bu! Ibu-ibu nan pakai baju saragam ko, kan lai balaki jo. Ha, bahagia se lah jo laki, malaki mati. Jan dituka-tuka laki dari tu. Kalau inyo ndak mati. Ah, kalau inyo mati, nan mudo ganti baliak. Rancak jo kacang bajunjuang daripado ndak bajunjuang. Pi nan mudo, ah, nan lah gaek bantuak taruang bawok ko jo malaki jo lai. Ndak ka katuju ka urang ko tu. Ha. Katuju urang. Jadi, ambo kan mangecek model itu tu. Nyo baliakan dek urang ka ambo. Ustaz lah 5 taun kamatian bini, bang, ko ndak baganti. Ambo tahu ambo lah gaek. Lah 73 kini. Nyo galakan dek cucu lai kalau bini jo. Iyo kan? Galakan dek cucu lai. Ha. Kalau ka babini ambo, nan pantasnyo, tuo-tuo 5 taun ambo darinyo. Baumua 68, 65, ya kan, nan padusi tu, 63, 63 lah paliang mudo, ya kan? Ambo caliak padusi nan baumua 63 ko, lah banyak nan sumbayang di ateh kurisi duduak. Nyo, ah, sakik, Bu, ambo dapek sakik vertigo je. Ha. Ado sakik nan ganjia kini, dipareso darah stabil, dipareso kolesterol normal, diabet ndak ado. Tapi nyo paniang baputa nagari ko. Anyo agiah namo sakik tu di dokter vertigo. Ambo ndak heran doh, per ko duo biasonyo. Ado agiah tigo tu paniang ni. Ha. Ajolah, padusi nan lah sakik-sakik tu ambo pabini baliak. Nan ma nan ka diurus? Ambo acok diundang urang mangaji mode ko, ah. Anyo sakik tingga. Iyo kan? Abang bini ambo nan gak mudo. Ado nyo adokan dek urang dosen, urang karajo di Kemenag. Banyak gadih-gadih perawan tuo kini. Ado umuanyo 56. Kan mudo tu. Pi alun balaki lai. Kalau untuak anak gadih lah gaek tu, lah layu ado lidih tu. Ndak pacirenggam, pucuaknyo gateh lai. Ha, tu. Banyak tu, ado dosen. Nah, ado nan umua 53, nyo amuah jo buya, buya cek. Katonyo, 20 taun tuo ambo tu mah, iyo nyo amuah cek. Ah, ambo pikian, dek dapek bini mudo tu basamangat awak. Ya kan? Inyo basamangat lo. Inyo hamil, alun lahia anak lai ambo mati. Ya kan? Ah, batambah anak yatim cek. Rancak ambo sarupo iko se lai. Sabab itu, kama ambo mangaji jamaah rami. Ya kan? Akan jalan memori ambo dinyo taruih. Nah, ini ibu-ibu dan bapak. Pak, lain amuah Pak mandoaan ambo sehat? Bab itu, Pak Ustaz. Kami jo Pak Bas, insya Allah, ka didatangnyo jo urang Minang ka Japang. Untuk pemula, kami lah wirid Zoom sajo jo urang Minang di Japang tu. Wirid dari jauah pakai laptop, urang Minang di Japang danga. Ya kan? Bara banyaknyo nan urang Minang ko di Japang, mungkin tamasuak urang Pasaman Barat ko ado mah. Itu 763 urang. Nah. Apo usaho sinan, Pak? Hanyo tayang lo kadainyo, tokonyo, di ma nyo karajo. Insya Allah, Buya, dalam waktu ndak barapa lama, mungkin kok lai di tahun 2025 ko juo, kami datangan Buya, insya Allah, ka Japang. Nah, kini ambo lah mulai saketek-saketek mampalajari bahaso Japang tu untuak di imigrasi. Kalau pandai saketek, kan sanang lo ati urang Japang tu. Nyo tanyo, ai, "Apak urang ma?" nan keceknyo, ya kan? Dijawek jo bahaso Japang, ya kan? "Watashi wa Indonesian desu." Hai. Ah, tu nyo tanyo namo lai. Ya kan? Nyo tanyo jo bahaso Inggris tu mah, Pak. Dijawek jo bahaso Japang sakarek, jo bahaso Inggris sakarek. "What's your name?" Ya, tu itu ceknyo. Dibituan tangan awak lu, ah. "Domo arigato gozaimasu, master." Hai. "My name Ristawardi, the King Golden Stick." Namo ambo Ristawardi, Datuak Marajo Batungkek, ah. Jadi, mohon ambo ka apak-apak, ibu-ibu, kok berang nah apak-apak jo ibu, doa jo ambo sehat deh. Sehat. Mudah-mudahan sampai ambo ka sinan. Kami jo Pak Abbas ko lah pensiun. Urang pensiun ko lah bagabuang jo PDIP. Lai tahu ibu PDIP? Ah, PDIP. Partai sia? Ah, kami ndak PDIP tu doh. PDIP tu di kami penurunan daya ingat dan penghasilan. Ah, itulah nasib urang pensiun. Ko apak-apak nan mudo-mudo ko alun pensiun lai. Anaknyo se di SMA, SMP, bro. Jalan mandaki ko mah. Ya kan? Mudah-mudahan sampai anak nanti perguruan tinggi. Lebih dari itu, saya doakan anak-anakku, bapak muda. Ya, ko banyak sapangkek anak ambo ko nyo. Mudah-mudahan anak ananda jadi anak yang saleh dan salehah. Kalau dapek awak anak saleh, anak salehah, lah putiah tulang dalam kubua nanti nak, anak mandoaan awak, "Rabbighfirli warhamni." Ambo cuitu ka induak ambo, ya kan? Tapi kalau dapek anak narkoba, dapek anak LGBT, ya kan? Dapek anak suko minuman keras, lai ka dapek pakirim doa darinyo? Ndak. Ah, itu kotak nan jalan tu infak tu isi. Jan galak se ka kotak tu. Isi kotak tu. Bu, sabalun jalan kotak tu tadi, ibu lah basidakah mah. Ah, sidakah kami, Ustaz, galak. Lah bara kali ibu galak tadi? Ha, lacok. Tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqah. Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sadakah. Tapi kotak nan jalan tu, tu infak, ndak sadakah. Jan galak se ka kotak tu. Isi jo piti. Den ambo nampak mah. Ha. Ado juo urang nan purak-purak laloknyo kotak ko lalu. Tapi jamaah nan hadir di SDIT Darul Hikmah, eh, SMPIT ya, semuanya orang pemurah. lipek gandokanlah rasaki wali murid jamaah nan datang kini ko, ya Allah. Karena semua uang yang diinfakkan itu untuk keperluan administrasi sekolah ini. Dan semuanya itu, ya Allah, adalah merupakan amal. Terimalah amal ini menjadi amal saleh. Amin. Itulah ambo doa tu, ah. Jan ndak diisi, ndak? Ya, saindak-indaknyo 1.000. Ya kan? 1.000 kan alah je tu, paling indak. Ah, kemudian, bagaimana memulainya di rumah tangga tadi? Berusahalah untuk di rumah tangga itu pergaulannya bak punco lakek ka ulu. Lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin. Ya Allah, itu jolah suami ambo sampai masuak sarugo nanti, ya Allah. Tu doa ibu. Doa apak baitu lo. Istri saya yang di dunia ini jugalah istri saya dalam surga. Sekarang saya mau tanya dulu. Bapak Ibu ingin masuk neraka atau ingin masuk surga? Samo awak. Ambo transit se di nerako ndak ateh ngan ambo. Ado urang transit di nerako, Pak Ustaz? Ado. Urang mukmin sadonyo masuak sarugo. Tapi nan barek doso pado pahalo, transit lu. Malaki abih doso tu dibaka. Ha. Kutiko kalua samo jo kupiah itam tu jangek, ha. Kutiko kalua di narako tu, tapi nampak di siko tando, apo tu? Bahwa orang ini orang salat. Masuak narako nah urang mukmin ko dek barek dosonyo, Pak. Tando bakeh salatnyo ado di kandiang. Ah, transit tu, tu awak tabaka lo. Ah, itu nan tak lanteh angan. Lansuang salah masuak sarugo. Salah satu urang nan ka masuak sarugo tu, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang selalu menafkahkan hartanya, baik di waktu sempit maupun di waktu lapang. Kalau kito kaji kini, Bu, ya kan, di Pasaman ko kalau lai babuah sawit, Pak, ambo danga kami ka daerah sawit ko banyak mangaji, Pak. Kama tu? Ka Kuantan Singingi, Riau. Itu kan banyak sawit. Tandonyo di ambo baso ado lai bapitih urang jo sawit sinan, rumahnyo rancak-rancak, otonyo di laman ado Pajero walaupun bautang. Ha, ini bapak-bapak ini. Aduh. Iya kan? Atau tando lai bapitih. Ha. Iya kan? Ah, pitih nan diagiah Allah tu wa mimma. Simakan ayat ko, ha. Allah ndak sadonyo nyo suruah doh. Abihan pitih engkau tu untuak infak sadonyo, ndak bitu. Wa mimma, sebahagian dari rezeki yang saya berikan kepada engkau, infakkan. Jadi, mambawa arato mati melalui infak. Kalau disimpan sajo di bank, barupo ameh, barupo pitih, deposito, ya kan? Itu sadonyo akan jadi rebutan setelah kito mati. Kutiko awak mati, jadi warisan lo, warisan anak. Awak ndak bawasiat, batangka anak ko, jadi rebutan, sudah tu jadi pertengkaran, sudah tu jadi pembunuhan. Ha. Lah banyak terjadi tu, babunuah-bunuahan anak. Dek ayahnyo ndak bawasiat, kutiko iduik ndak lah basadakah, itulah nan sarugi-rugi urang. Ya kan? Nah. Kalau yang dimakan, ya kan, tu lamo-lamonyo di dalam paruik. Lapuak, sudah tu mambusuak. A kutikonyo kalua pagi, lai amuah juo mambetuan nah. Bialah ciek awak bana. Ha, indak. Jadi nan dimakan akianyo busuak. Ya kan? Jadi nama nan ka talungguak. Ha, di antaronyo nan ka talungguak tu, nan ibu masuakan ka kotak tadi jo, Pak. Pak, Bu, awak banyak jo manyangko sadakah ko pahalo se diagiah dek Allah, ndak. Pitih awak tu dengan maso nan tak tahu awak, nyo ganti dek Allah baliak. Nyo ganti. Ndak ada orang pemurah yang bangkrut, Pak. Ndak ada. Orang pemurah tu tambah kaya. Karena apa? Diganti oleh Allah. Jadi ndak pahalo se dapek doh. Nah. Mudah-mudahan bapak-bapak dengan adanya kita berinfak mengisi kemerdekaan untuk memajukan pendidikan. Kalau anak kita ndak terdidik, dia akan kalah bersaing. Banyak kita menyerahkan anak kepada sekolah yang IT ini, Islam terpadu. Mudah-mudahan anak ibu semua, cucu-cucu saya menjadi ulama masa depan. Amin. Ya Rabbal. Buliah ambo bapantun, cek? Dima latak jalan ka Guguak? Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ibuk jo apak ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah, apailah lai. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.